Хазна законнары алызып, ӱгредігні наа оңдайнаң тӧстирге кӱстепче. Иди халғанҷы чарадығ хоостыра амды палаларны тілге ӱгредерге кӱстирге кирек чох полар. Сағамғы туста национальный школаларда ӱгренҷілер пос тілін, республикада ол хакас тілі, хайди даа пілерге киректер. Мында за аймах сидіктеністер сығысчалар. Оларның кӧбізі алнындағы даа тустарда пӧгілбин турғаннар. Палалар уйан пілчелер. Паза пірдее пілбинчең палалар парлар. Сидік, хаҷан пістің программа пілчеткен палаларға. А киректі піди сынында алза, пістің палалар пілбинчелер, че программа пілчең палаларға. Ікі тілдең апарчам урокты. Пір ниме чоохтапсам, пір чоохтағды чоохтапсам, анаң тілбестеп, анаң орыс тілінге. Анаң ол чарым урок парыбысча ол тілбестіг ле. Аны кӧні тілбестеп полбассың, хайди тигі дословный тілбестіг итпессің. Аны кирек, чтоб кізі ӧӧн сағызын пу чоохтағның пілген, аның ӱчӱн сидік. Сергей Григорьевич пастағы ла чыл тоғынчатса, Ольга Александровна Чебочакова ӱгретчі тоғызында 30 чылҷа істін салды. Пілістіг ӱс пастағы классха килген олғаннарға ойын чіли тимнелген уроктар пирче. Мында тіл правилаларын даа ӱгренерге, тапсағларны даа орта адирға маңнанчалар. Пу чыл 1 час хос пирген пістің, ам хакас тілі пістің 2 час, паза хығырҷаң 2 час. Пір сарынаң методикалар, таблицалар піске кӧп, ниме, ағыл пирген ысханнар, я, нименең, сидіктер пістің только вот ибде чоохтаспинчатхан, нанаңар. Иҷе-пабалары пос тілін уйан пілчелер. Полған на урокта ӧӧн хайығ тілні тилідеріне салылча. Че, Ксения, ирткен тустаңар чоохтап пирдек. Ирткен тус, прошедшее время. Хозаннар. Хан, кен, ған, ген, ан, ен. Пілдістіг, хакас тілін пілбинчеткен алай уйан пілчеткен олғаннар профессия тілеп, тоғыс класс соонаң орыс тілін таллап алчалар. Оларның паза паба-іҷелерінің кӧрізінең чуртаста пос тілі кирек чох полар. Мындағ оңдайда хакас тілі хазна сыныхтағларында тузаланылбинча даа. Чахсы поларҷых, я, пістің ӱгренҷілер, хайзыларында аттестатта турар предмет хакас тілі, я, оценка, паалағ турар оларның анда. Ӧӧнінде кем парар, кем кірер, я, хакас учебный заведениелерінзер, ӧӧнінде ХГУ-зар, я, кем кірче, я. Хайдағ-да стипендияға, я, хайдағ-да хоза тӧлег ползын, процент стипендияға. 5, 10 проценті ба хайдағ-да. Анаң мин сағынчам, олғаннарның мотивациязы килер. Колледжтерде, лицейлерде, я, кірчетсе, хакас тілі ползох, хайдағ-да привилегия. Хайдағ-да хоза процент, пусть ползын ол 1 балл ба, алай ба чарым балл, хоза, кем аттестаттарнаң кірче училищезер. Прай пу чӧптер наа закон толдыра кӱзінең тоғын сыхса, тузалығ пол парарлар. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.